Moso hego, moso hego. Hello guys, jotono no lamsogo haino hai norokno ani channel o chwng tabuk thanglai tongo. Kisa town o berai laigana hinwi phailaijak, norok nai tongdi tini chini paithak jora. Kaiko thanglai tongo tabuk laharo. Omo Bottola bazar, belai kheno jam o jaga, gari rok jam, borok aswk jam. Agi khe gana ki hwnwi chapya borok. Tripura hao chini o amtwi hai celebration, International Day of the World Indigenous People 2000. Borok People Human Right Organization no chini o ha rogo puila chengo. Chwngbo abo saimano, chwngbo borok je somoi agi rogo chwngno nini phuru chwng nijebo. Hingke phailaimani o tei thangwi tongo chwng Josor bugono hingke program paikhe bo kisa tini bagwi chwng phaikhe kisa samung tangna bagwi hingke thangwi tongo. Hi. Tini le berai laikha kisa chwngo. Iko, wngo, wngo, iko. Iko. O jaga phailaimani. Iko, iko. Chwla rok hamjak wngjago bo. Chwng kisa tini outing phailaimani nokni phataro. Khe belaini hwnwi town o norok to iko yang nugwi tongkha na omo bo jaga. Je phaijak rok to saimanna omo hwnkhe city center iko. Khe belaini phailaimani kisa belai yaphang thanglainai norok nai tongdi. Tini khe tamo khe kwrwi bwla. Belai khe momo khe chagana hinwi phailaimani oro tabuk. Momo party. Momo chariya hinwi chobjak ano bo. Hingke tini khe charigana je chaimansak. Momo challenge je chaimansak chamani bwswk chaiman naigana bono. So, yango. Iko momo tabuk chalainai sa sa sana moso phari. Moso higo, moso higo. Kaisa mani phol, moso higo. Yang kha kwphai tongkho, paya kho. Sari sari aram kha. Hingke thalai sinai chwng tabuk. Kiya phailaimani town o berai laikha, momo chalaikha. Teisa phailaina beraina bagwi norok nai tong phunuknai chwng. Hingke filter kaisa pai tlang laikha norokno phunuknai tabuk. Iko ani filter colour naidi. Bai wngkha sadi filter kaham wngkha tiles. Comment khlaidi. Comments khlaidi, tiles rok naithokkha 50 litre tongmo. Tuk tuk bai thanglai tongo direct chwng tongma jaga 50 litre. Hello guys, jotono no sari kaham, sanja kaham, hingke norokno, norok nukha na video, tini kisa town o berlaimani. Hingke tini Indigenous People Day, World Indigenous People Day, hingke Dosro Bhubono kisa thangkha. Program kisa manjakya kwnwi phaikha, hingke ah jaga, hingke phaimani yagulo town o kisa hapkha, berai laikha, guri laikha, momos rok chalaikha, momo rok chalaikha, hingke aswk short video kwbang nahar manliya busy ni bagwi. Iko ta borok ta, hingke last dige phaitwi filter kaisa pai tubukha, hingke filter kaisa tongmani abo hamya wngwi thangkha, hingke tei kaisa kwtal pai tubukha 50 litre jat, hingke 1 year warranty mano. 700 nangkha, hingke iko aswkno ta tinini video, hingke norokno belai belai kheno hambai puila ni simi paithak jora ani channel o naiwi norok ano support khlaiwi hamjagwi tongmani bagwi norokno kha kaham chibai yapharo, hingke omo hai kheno kwrwngwi tongdi, tabuk kwtal wngwi tongkhe subscribe khlaidi, like, share, comment, hwnkhe teisa kwtal video, vlog video, cooking video tei interesting video bai malainai norokni thani o. Jotono no hor kaham, tata, bye bye.